Mañana domingo 15 de abril se estrena Rooster Fighter, el anime del gallo que pelea contra monstruos gigantes mamadísimos ultra rotos tamaño Godzilla. Por favor llamen a Goku. Perdón, me dejé llevar. Así que estos son los horarios de su estreno para el día de mañana. México, Guatemala y El Salvador será a la 1 de la mañana. Perú, Colombia y Ecuador será a las 2 de la mañana. Venezuela, Puerto Rico y Bolivia será a las 3 de la mañana. Argentina, Chile y Brasil será a las 4 de la mañana. España, y sí, aquí sí los metemos porque somos chidos, será a las 8 de la mañana. El anime se estrenará a través de Disney Plus en varios países incluyendo Latinoamérica, así que dime, ¿estás hypeado por este anime? ¿Lo vas a ver o lo vas a ignorar por completo? Te leo en los comentarios.